Keerella keeshshitinoonni ayirradda Sidaamu Miidiyu Network Televizhiine harunsaano yannate noonke odoo ha'ne shinqoommo odoote ledo ane Daane Shallammoho. Awuroppu mittimma mannoomittete irko gufisasenni Hiwaati xa'mantanno gede assa hasiissannoseta IFEDERI Aantichu Xaphoomu Ministerchi Kalaa Demmeqe Mokonninihu xawisi. Aantichu Xaphoomu Ministerchinna Gobbayidi Hajo Ministerchi Kalaa Demmeqe Mokkonninihu Ferensayete, Jermenete, Hangaari, Xaaliyaanu, Neezerlaandete, Porchugaalete, Roomaaniyu, Siwidinetenna Silowaakiyu ambaasaadderooti ledo hasaawo assino. Hasaawu yannara kalaa Demmeqe Mokkonninihu Aliyye Itophiyira noo yannate ikkito lainohunni xawishsha uyno. Awuroppu mittimma miilla gobbuwa Itophiyu daganna mootimmara assitanni keeshshitino mannoomittete irkora galata shiqishino. Mite mite mittimmate miilla gobbuwa xawoho leellanno halaale adhate fajjaameeyye ikka hooggurono Itophiyu yannate hajonna ikkito lainohunni Awuroppu mittimma komishiineranna miilla gobbuwara xawisate assitanno sharro kulino. Mootimma mannoomittete irkora yite ola uurrisate ikkito doorshu gede shiqishshurono, Hiwaati shibbirete gaamo ayirrisa hoogase Awuroppu mittimmanna kalqete dagoomi Itophiyu uurrinsha adhate fajjaaleeyye ikka hoogansano qummi assino. Affaaretenna Amaaru qoqqowira horrite keeraano qansootira jawa gawajjo iillishatenni mannu lubbo hunate looso loossu woyte Awuroppu mittimma sammi yaa doodhasenni Itophiya dadillissinota kalaa Demmeqe Mokkoninihu xawisino. Itophiyu Tigrayete qoqqowira assitanni keeshshitino haammata mannoomittete irko kule, qorqorshu keellubbara assinanni illaallishsha lollongisatenni kayse qoqqowoho kaa'lote doogga fajjasenna woloottano lawishshaho kulino. Awuroppu mittimma kaa'lo hasidhannorira sonkanni irko gufisasenni Hiwaati shibbirete gaamo xa'mantanno gede assa hasiissanno yiinota Gobbaydi hajubba ministerenni fultino mashalaqqe xawissanno. Sidaami gede aantanno tonne dirrara dagooma woyyitino heeshshowa qole reekkate addi illacha tunge loonsannita Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Dest Ledamohu xawisi. Pirezidaantichu tenne yiinohu qoqqowu tonnu diri massagaancho mixo aana hasaawo assini yannaraati. Woyinisheet Gennaale. Gobbate gede illacha tunge loonsanni hee'noonni hajo giddo mitte, gobba woyyino deerriwa qolle reekkate massagaancho mixo qixxeessine massagate. Sidaamu qoqqowi pilaanetenna latishshu biiro qixxeessonni Sidaamu qoqqowi gede aanino tonnu dirira massagamannota massagaancho mixo aana fullahaanotenna hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assinoonni. Massagaancho mixo qixxeessinanni massagate hasiishshi dagoomu heeshsho woyyaabbinota assatenna baalunku handaarinni heewisamaancho Sidaama kalaqate illachishshinota ikkase Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desti Ledamohu qummeessino. Pirezidaantichu ledoteno massagaancho mixo woyyino guma abbitannota assate fullahaanotenna hajo la'annonsa bissa ledo hasaambanni sufa luphi yitino horo nooseta ikkase kayisino. Massagaancho mixo qixxeessine shiqishate seeda yannanna wolqa baante qixxeessinoonnita Sidaamu qoqqowi pilaanetenna latishshu biiro sooreette Dukko Maaza Mengistuti kayissino. Dukko Maaza ledoteno battalate fullahaano kayissanno hajubba lexxote irko assine adhatenni mucci yitino massagaancho mixo guutte fulta geeshsha illacha tunge loonsannita qummeessitino. Barete beeqqaano ikkitino fullahaano insa widoonni shiqqino mixo kaima assatenni taala hasiissanno hajubba aana illacha tugge kayissino. Fullahaano insa widoonni mixote aana aantete mannu wolqa horoonsi'nanni gara, danchu gashshootinna owaante aate amanyooti aana addi illacha tunge loosa hasiissanno yitino. Aantete noo dirrara dagoomu sagalete umo dandaanno gede illachinshe loosanna loosu kaayyo kalaqantanno bu'a mixote aana bande wora hasiissannota beeqqaano qummeessitino. Beeqqaano ledoteno luphi yitanni daggino dagate kiiro ledo taaltanno jiro kalaqate loosa noo gedeenni heedheenna dagoomu maatete damboowishshira illacha tuganno gede huwanyo kalaqa hasiissanno yitino. Sidaamu qoqqowi gede rosu isilanchimmanna iillisho halashshate hattono quchumu gibirinni aana addi illacha tunge ha'nanni hayyo mixo hanqaffe amada hasiissannota kayissino. Dagannita danchu gashshootinna safote latishshi mitiimmubba tirate bilchaatino massagooshshi hasiissannota Sidaamu qoqqowi aliidi loosu massagaano coyidhu. Massagaano tenne xawissinohu qoqqowu deerri loosu keenonna Hasaawu battala hanafo yannaraati. Tseddeqi Tseggahu tittirote odoo qineessino. Sidaamu qoqqowi 2014 loosu diri qixxaawote fooliishsho xaphishshanna massagaano harunsote sokka qixxeesso bare woraddatenna quchummate gashshootinni loosu gumulsiisaano massagaanonna qoqqowu aliidi loosu sooreeyye afantinowa shoole barra keeshshitanno hasaawu battala hananfoonni. Sidaami qoqqowi jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrihaam Maarshallohu battalate qaru korkaati maatiro aane xawisino. Daganke 2013 maarote diro arrishshote, qorruy, qiiduy gobba ofolte hakku gedensaanni umi barra no sa'e layinki barri geeshsha no paartete doodhitino garaati noohu. Tophiyu giddono Sidaama woyyaawinoha woyyaabbino qoqqowo assine. Heewisamaancho qoqqowo assine ha'neemmo yineemmote aana niro sa'nummo gari hiittooti yaannoha seekkine qonqolchine fattashateeti. Tenne fattansheemmote umonke fattashateeti, massagaano fattashateeti, loonsummo looso seekkine la'neemmo, mararro nookkiha daganke calla mararreemmo, dagankeeti mararreemmo, dagankeeti la'neemmo, dagankera garu owaante uyinoommo duunoommo yine ninke umonke layi'neemmo. Sai diriha hakkoye sai diriha umonke layi'neemmo, konni dirihano qixxaawonke feeffantenke mootimmate widoonnino jireenyu paarte widoonnino hiitto eeli geeshsha mixo qixxeessine harinsanni keeshshinoommo. Xaa geeshsha xaphishshu bareeti tini. Tenne barenni xa qixxaawonke yineemmo gedee jireenya daganke hasidha gedee jireenya abbate dandiissitaa dandoo noonke dinonke yaannoha tenne dandoo afi'rate aana balalle bolbolle mommoddo noohunna tenne harinsho gufisara gufissaa hedo loosi hee'riro xinqine fushshate garimale ikkito garimale hedo xinqine fushshine daganke woyyimmayiwa qole bobbaasate ikkitaa hedo giddose kayise aantetenni umonke uune koyeno massagaano kaayyo uyiteyonke jireenyahono kaayyo uyiteyo daganke tenne koyeno massagaanorano kaayyo uyiteyo uyiteyo kaayyo garunni horoonsi'ne daganke woyyeessate kakkaooshshe kalaqate hasi'ne kalanqoyi bareeti. Kalaa Abrihaami ledoteno, shoole barra assinanni massagaanote keenora sa'u yannara dagate garunninna ikkadimmatenni soqqanture kaajjishatenni kayinnilla dagate soqqammera ikkadimmatenni qeechansa fultinokkirenna dagate danchu gashshooti mitiimmara korkaata ikkitino massagaano xa'mantanno geeshsha qaafo adhinannita lede guwursino. Umo fattansheemmo wote loosooti keenneemmohu. Looso keenne halaaluyinna egennoteeti keenneemmohu. Xiiwote keennayiri dihee'rawo. Keennayi wote umo ma looso mixi'noommo yitaata la'nay. Ma looso mixi'nummonna maricho jeefinsummo yitaata la'nay. Jeefissewoti kayi massagaanote dagate ledo halante. Konne ma doogoyi jeefinsummo yitaata keenneemmote massagaano keenanke digatta. Umihunni gummaamimmate massagewokki massagaanchi uyinoyisi dilaala fulewokki daafira xa'mamooshshu hee'ranno. Gummaamimmate massagewokkihu, gummaamimmate loosewokkihu. Layinkihunni tenne harinsho giddo noonketa daganketa shiima jiro gari ragimale horoonsi'rinohu hee'riro, hafanfarsihu hee'riro xa'mamooshshu hee'ranno. Sayikkihunni dagate garu owaante ee gale hose giddose isera mayi xiwinose yee garunni macciishshe ikkaare ikkaa yee ikkaakkire dikkawo yee garunni massagewokki hee'riha ikkiro xa'mamooshshu hee'ranno. Konne seekkine umo keenneemmo, keennummo gedensaanni bandeemmo, bandi gedensaanni woyyaawe ga'ara fule woyyaawaahu hee'riro albaagisse sufate, woyyaawe woyyaawe heeshshosi woyyeesse dagankeno heeshsho woyyeessate qixxaawinokkiha ikkiha ikkiro fushshine wolunni riqiwate geeshshaati ha'nayihuna kaajjado laooti la'neemmoti. Sidaamu qoqqowi pirezidaante kalaa Desti Ledamohu barete illachi mangistete gede alba worri mixo ma garinni loosu aana hossinoro keenate ikkinota kulino. 2013 maarote diro loonsammora amandummo mixubba hendoyi deerri jeefantehonso dijeefanteho? Jeefantehowino hee'rara dandawo. Hatteera dancha gede jeefantara dandiisinkeri danchu dhukinke maati? Danchu rosichinke maati? Alba qolle sunfeemmo. Hendoyi gari jeefantakki gede assiri kayinni maati? Hakkuri giddo gobbaadino giddoodino korkaati hee'raana hakkoye baala gobba galle tiranna tira hoola ma hoolinkeyya yitawotino sekkine ammaraarete ledo xaadinse la'nayireeti ikkaahu. Tenne giddo kayinni wodhinoommoti wodho co'ichimmatenni moorunni anganke qorophine mallaadate fiixa fira goshooshira agurre taalloonyunnino taashshe gashshatenni dancha uwanteno aatenni yinaa worroommorino albanona kuni xaano hasiisaaha ikkino daafira dagankera isi yinummollana yinummo gari ikkinso di ikki? Mooraanchu noonso dino ninke giddo? Noono demo kaanda ikkihu xaano no. Konne bande fushsha hasiissanno. Koye muuyalete gede bade fushsha hasiissanno. Togoo manni bayicho amadeenna loosawo manni gobbaa gateenna ha'nanni harinshono heedhannokki gede bushare assawoha togo qorqorre hoolle dancha looso loosate kakkainoha dargaho worre Baalunku kayinni bero eeggo uutunke daga heeshsho woyyeessate kakka'noommorenna hatto macciishshameennanke dondeemmore ikka hasiisanno daafira yawo teeto towaxxate hanseeti xaa bare qixxeessinoommohuna. Pirezidaantichu kalaa Desti ledoteno, ikkadimmatenni dagate soqqantinokkinna angansara mooranna muishsha muliisidhino massagaanora tenne battalanni baxxitino qaafo adhinannita egensiisino. Manchu cubbisi ledo xa'mamaalla yineeti hende e'noommo. Lawishshu gede jawu moori iimaho leelliyo manchi woyyeessi'ra yinannire diafi'rino. Wona mayira moori? Gale hose loosate xefeefeehu xa kuyi ka'a tamaaroommona gale hoseemmo yee raariro kaayyo une la'niro sasu shoolu agani gedenso yiinota ikka hoogiro hakkaalla qaxxalsiinsayiha ikkanno. Konne ikkino daafira ninketi xa waanna barenke illachi dagankera assate halchinoommore assa dandiissanno ammeraare kalaqate. Tenne yineemmo wote koye noo mannino bilchaate hattooha ikkiro gimbayire diafi'rino. Kayi koye noo manni giddono laafu xaadiha ikkiro hakkoye qacce qolle woyyinohano karsinanni ha'nannitalla ikkitanno daafira xaphoomunni woyyinore assate sharrammanni hee'noommona dagano qoteho uurritonke yaate baxeemmo. Sidaamu qoqqowi pirezidaantete borro mini sa'u yannara loonsoonni loossanna aantete loosate amandoonni mixo illachishinohunni deerra deerraho afantanno handaaru loosu sooreeyyenna ogeeyye ledo hasaawa assino. Gezzaany Gaashshaw tittirote doqineessino. Dagatenna mangistete jiro hafanfartannokki gedenna muishshu nookkiha danchu gashshootinna jireenyu amuraatinni irkisame lophonna latishshu sufamanno assate mitte mittente loossa keeno assate widoonni baxxinohunni qoqqowu pirezidaantichu borro miniranna amaalete minira bayiriidi yawo agarantannonsa yine hendanni. Sai diro qoqqowu giddo loosamino loossara leeltinota jawaatanna laafa midaado hattono aananno dirinni dagannita latishshu xa'mubba deerra deerra fushshatenni dawarate magarinni qaafa hasiissanno yaanno minni handaaru massagaanonna ogeeyyete ledo hasaawu battala harinsoonniha ikkanna hasaawunni iillate hendoonni mixubba illachishe Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma pirezidaantichu borro mini sooreessi kalaa Taammene Tasammihu aanannore yiino. Massangeemmo wote ninke massagannohu kaa'laahu umosi abaqqayoha ikkinoha ikkino daafira konni quumanni hee'noommonso hiittooti ninke taata hasaawa hasiissinonke daafira gedensa hasaawunni diteeli lowore hasaambeemmori hee'raha ikkino daafiraati. Qeechu aamamiyonkehu jawaho. Konne taradda hasiissanno deerrinni hasaawa assineemmo. Sufoteno qoqqowu giddo loonsoonni loossanna aantete loosate mandoonni mixo illachishshino sanadubba hasaawu beeqqaanora shiqqinoha ikkanna shiqqino sanadubba kaima assatenni gambooshshu beeqqaano aananno garinni hedonsa wortino. Bire gede mitu qarri hee'riro manna sonke kullayireeti noohu. Lemisaalete gede lawishshaho ninkewa xa Shiilchote olliira ammaraare diafi'nanni, neetworke dino. Amuwu gama'meenna ambulaanse lossi'rate woshshi'rate didandiinanni. Mootimmate baatto barra xaraara arrishsho hirantanna tira dandiinoommokkiri no. Tira dandiinoommokkiri jajjabburi qarrubba mootimmate minna umise pilaane loonse hirranna tira dandiinoommokki qarrubbaati noohu. Ninke qoqqowi massagaakki daafira hattino xaa geeshsha muccite gooffinokki daafira tenne caabbichu hajota lowo qarraati kalaqanni noonkehu. Kuni gashshooti hee'riero, tini paarte sa'uero afi'reemma yitaatenni hizbenke doortinonke kayi xaa geeshsha borrichu garinni mitte qabale xaa geeshsha caabbicho horontanni sase shoole diri albaanni mannu lubbo sa'a geeshsha ninke masmara noo manni baalunku afinona hakkeeshshi geya qarru noona. Aanteteno gambooshshu beeqqaano kayissino dubbara borrote mini giddo addi addiha handaara massaggannori tumo qoltanni, Qarru tidhamino yinanni woyte ditidhamino, gama tirrayi ki'nenni ledo sharrammayi, hasiisiha ikkiha ikkiro maabiraate haylete mannootano basete geeshsha haa'ne dangayi, olammeemmo coye ikkinota, ki'ne kayinni mitte mittunku olliira noo qarrubba baddine afa hasiissanno'ne. Baddine affinoyire uyitiniha ikkiha ikkiro insa ledo dhukinsa fajjawo jilbinni halammayi tirreemmoha ikkaona tenne konni deerrinni amaddiniha ikkiha ikkiro danchaho yitawoti nooena. Koye maala uummenayire amande illacha tuga hasiissahulla kayinni ninke pirezidaantichu borro mini gede, ninke kentibu borro mini gede, ninke woradu borro mini gede bayirunna jawu dagayita macciishshine owaante qolate hajo callate. Qoqqowu pirezidaantichira dagooma jubba handaari amaalaanchi kalaa Tasammi Diimehu isi widoonni dagannita safote latishshinna danchu gashshooti xa'mubba mittimmatenni halamme loosa bayira coye ikkino gedeno kayisino. Xaa geeshsha woradu baajeette adhe fulino. Qoqqowu amaalete mini Alatta Wondi woradira, Lakkote Kata quchumira, Cirrete woradira beenke hakkoye dirsha ikkine uyinoonnisi. Tenne baajeette masse amaalete mine woshshe atsaddaqeeti xaqqa'ma hasiissaasihu. Lowo timirteeti noonke. Kowii ka'ne ninke loonseemmoreno kaa'lamme loonseemmo. Wonetininte gede ruubete nafa dandaama hoongummoro xa ruube gooffino umiti leekki aganira xaandeemmo, honsikki aganira xaandeemmo. Hattoo malammayi eelano dangayi. Xaphoomunni kayinni Sidaamu giddo nooha danchu gashshooti looso, latishshu looso halamme loonse daganke yawo kassi yitanno gede assate Baalunku dirshasi ikkahona. Qoqqowu pirezidaantichu borro mini sooreessi kalaa Taammene Tasammihu borrote mine eeli geeshsha kaajjishate ikko dagate guuttino owaante handaarunni afidhanno gede assate widoonni bireenni roore hixamanyine loonsannitano buuxisiisin. Dancha danchare tsaanfankera astayete unankera hasidhinoonte. Aannohu oona. Astakaakkalleemmore kulonke mannu. Sidaamu albaa wodhihu owaante unammora biyaansi wole agurre Maganu oosi yaa hariro ki'nere ikkaa'ne. Agurre wole xiqime. Aballi afi'nere aye afi'nere agurre. Hakku daannolla umisi baxikki yannasi qarramme dayinohura wi'layi dayinohura doogo uurritine mararresi. Difaffeennasi daanno. Mitu faffeenna daannohu biiro afoommo. Sammi yee daannohu looso'yaati. Looso'yaati yee daanno daggaakkiti amano daannokkihu annuno. Dagate huuro ane huuro SMN SMN ane huuro ane huuro. Tayxe diro gorsu loosinni 2,100 ali hektaare baatto loosate mixire loosanni noota Shabbadiini woradi gashshooti egensiisi. Woradu gashshooti dooramino gidu sirchi widoonni xaaddanno mitiimma tirate qoqqowu gashshooti ledo halamme loonsanni hee'noonni yiino. Seefu Daawitihu tittirote dooqineessino. Tayxe gorsu loosinni woradu deerrinni illacha tunge loosate dagatenna handaaru bissa ledo hasaambe sumuu yine fulloonniha ikkanna xaphoomunni woradaho tayxe gorsu loosinni 2,124 hektaare baatto gidunni latisate mixo amande loonsanni hee'noonni yiinohu woradu layinki gashshaanchinna Irshunna kalaqamu borro mini sooreessi kalaa Tesfaye Doorehu ogeeyye qineessatenni woyyaawino garinni loosate qixxaambe loosu giddora e'nanni hee'noonnita coyi'rino. Tayxe dirinni mixo lainohunni xaphoomunni lamenta doyicho Uminna layinki doyichora 2,124 hektaare latinseemmo yineeti mixo tungoommohu. Tini 2,124 hektaare seeda yanna gidinninna harancho yanna gidinniiti lattaa yine mixo tungoommohu. Tenne laalchimma lainohunni 204 kuntaalaati hektaaretenni mereerimunni kunni alba afi'nanni hee'noommohu. Tenne lossatenni 259 kuntaalira hektaarete afi'neemmoha mereerimunni wo'munku gidinni afi'neemmo yine mixo tungeeti loonsanni hee'noonnihu. Tenne timo woy tenne giwe gumula dandiineemmohu ogeeyyete irko heedhurooti. Gorsu loosi wolu godinninni baxxewo garinni egenno xa'mawo, woce xa'mawo. Tennera egenno xa'maatera woce xa'maatera woce kebera assa dandiinanni egennote loonsirooti. ስለዚህ egennote irko gibirinnu ekstenshiinete irko gibaatete irko gibaate shiqo lowo bayicho amaddanno daafo ogeeyye loosidhe galtino arso adderewayiinni mitto deerra kaffi yite dagankera seekkite qajeelsha aate looso hala'ladunni loosa gabba'a yine amande hee'noonni. Wole widoonni doorroonni gidu sirchi mitiimma ikkanni no yiinohu borrote mini irshu handaari sooreessi kalaa Addisu Dessaalenyihu, tini hajo woradu deerrinni calla tirrannita ikkitinokkihura qoqqowu gibrinnu biiro halantankera hasiissanno yaatenni ledoteno dooramino silanchimma aanano sa'e sa'e mitiimma xaaddanni no yiino. Gibaatete shiqora lowo mitiimma no. Xa no halamme tira hoongummoha ikkiro ninke woradi deerri tirreemmorichi kabbaadete. Mayira yeemmo xa gorsu looso loonseemmo yineemmo woyte umihunni gibaatete inja hee'ra hasiissa, wixu hee'ra hasiissa. Wixu nookkiha wixu injo kalanqummokkinni gorsu looso loonseemmo yineemmoha ikkiro kabbaadete. Silezi qoqqowu mangiste ledo halamme gibaatete mitiimma tira hasiissanke. Xa ninke loosidhe galtino ninketi loosidhe galtino daga wole akkaawe marte hidhite dooramino wixa hidhite dagganno huneetaati noohu. Ihe kuni ikka dihasiissasi. Biyaansi mangiste woradi qoqqowinke mangiste shiqishote shiqote aana tanaabbanbe insa ledo hasaambe yannatenni dagate shiqishate looso loonsummoha ikkiro dagankeno horaameeyye assa dandiineemmo yeemmotaati noona. Mitte kayinni maate tenne ledo lende hasaawa hasiissaanketi daanno wixi umisi isilaanchimmasi aana mitiimmate leedhawo. Roore yanna roore yanna hasaambeemmo qoqqowu ledo addi addi sibsaawe xaandeemmote kaanseemmo hasaambeemmona hasaamboorichi xano lede albillitteno tidhama hasiissaarichi taala hasiissaarichi ikka hasiissa. Gorsu looso hanaffunkunni horaameeyye ikkitanni dagginota kayissinori mitu mitu woradu teessaano, xeena calla agaratenni roore noo way injo horonsi'niro hala'lado horo afi'ra dandiinanni yitino. Yaw koye albaanni kowiicho xaqa'mineemmohu gorsu loosi jammarikkinni Badala lawere kaanseemmo, weese lawere kaanseemmo, wahe lawere kaanseemmo. Xa kayi gorsu loosi jammarinkunni ninkeno Gorsu loosi dambete wuxxetaamma assaanke daafo hakkii sae dirunni sase hige xaqqa'mineemmo gorsu loosinni. Alba kay badala mitte kaanse dirunni mitte kaanse hatte xaqqa'mineemmo. Xa kayinni gorsu loosinni jammarrummonkunni timaatime kaanse shaana kaanse ka'nummoro timaatime jammarreemmo, timaatime kaanse ka'nummoro shaana kaanseemmo. Gorsu loosi dambete wuxxetaamma assaanke. Masinotenni loosi'ne waanni loosi'niha ikkiro lowo lewuxe noo gede lowo ikonoome noo gede arro xeenu daanno yannara gobba mullicho ikkitawo hattee mullicho kayinni wayinni masinotenni gorsunni xaqqa'minummoha ikkiro lowo lewuxe noo gedenna ninke manni wo'manka darga Sidaami giddo wayiti noohu Wayi noo daafira konne waa wo'munku manni arri yannara, xeenu nookki yannara wo'munku xaqqa'me loosi'riha ikkiro umisi heeshshono lawuxawo, akkawaawete mannano lawuxawo, umisi dancha heeshsho hee'rawo, dancha sagale afi'rara dandawo daafira wo'munkunninni gorsu loosi aana tukurete uyriha ikkiro kaajjishe konne loosiha ikkiro gobbanke lopha dandiitawo, Sidaamino dancha gede lophawo. Konne ikkino daafira xa manninkera dancha limde noona roorse kaetinni gatesiinni wayi saeranna gatesii woxu saerano gede afa hasiissawo mannu. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo konne gumulantino odoo massaganni keeshshummoha Daana Shallammoho gatteo qixxaabbanke ledo dancha yanna ikko'ne keeru badaati.